nije. Radi ti, Gorane. Server. Ne može niko od nas igrati. Radi. Što može Branko na lovu? Može Branski, može vas skidat će mi steka. Mogu i ja skin. Aj neko još, alo, aj neko još nek uđe sa mnom, pošto... ne bi da Ja ginem. sam skidam nešto tako da vjerojatno će pogledati. Minecraft server. Evo, ulazim ja sad. Sad će krenući. Pa, 5 minuta. Loading screen, ajde jebeo. Neko. Neko. Ko to gine? Pa možemo neko reći kako duga sam jodem ono, duga sam se, ruka ne pomjer da mi se 3 sekan kad trčim. Ideš opcije, imaš view bobbing. Majstor bobbing. Ušao da je server umalo umro. Ko? On. Sad vidiš kad jumpa nije. Mrzim ovu musku, Minecraft da puta izgledala. Bolje da poginem nek da za 2 srca. To Nikols. Mogla muzika mašina, muzika ovako, Minecraft Šta to mene? osnovno. Udari me zombi, bješ. Jel Maksimalno baguje? Joj, eno ga, novi mob. 3D. Eto, vidio ne ovo. novi, pa moj ko Witcher nešto, znaš kako to pali, ba moj. Jel laguje? Ne. Ljudi, kako dodem ono fine, oni sve settings, shadow i to. Video, Ako te, setting. jel ti vidjeli onaj... Hm? Onaj kurac sa rampa ti ne može držati sebi. Znaš ću brzinu ovdje Jeste. Gdje su davio, glupan? Šta sam stavio, tek ušao i... Gdje se davi? Igao će sa topovu. Ne. Triple X ti isti, jel? Da. Pa evo, sad mi si stoje pa... Gdje se davi? Nikol, A pa ima gdje je ovo spawn, u vodi u moru se spawnovao, kako je taj kurac Nikol, spawn? ti nas opušta. Gdje su davio? Ne se na... Ne sviđa se zavio. Meni Nikol, še piše loading. a njemu uvijek dugo loadira, ne znam što. Sad je uštekao server. Ja tek sad ušao i još uvijek nisam mrtav, Branko evo. to kupio zombi. Jel me ubio? Ne, ja bijem ti skeletone, pa što ne loadira? Što ih ima? Ne, gori pa vam, ovo novo, šta koji je vam, kako se zove ovo? Čekaj. Branko, Neki mob. To je taj novo. ja sam mogli respawn, ne mogu da se vratim. O maj skida 2,5 srca je. Neko putiti. Bože, mi smo nejdistrani. Ja, ljudi, ja sam pobjeg. No, da vi nađete mjesto, vidite tamo one modove kreativne i sam nam odlete negdje, pa ne mogu se ja odstvariti. Nećemo buraz, nego igramo bez cheatova, ajde. Jednom u životu. A, ja sam pobjegao, brate, ajde. Ajde, ja volim. Ti se kak te sam killno. Branko je lopas novu. Koji? Pa još, ovo je da je Ono, bolje. lišta. Ja što Onako. je najopasniji. Skida srce i pol. Ma nisu, Aj, isti su bježati isti ga. ko zombi bolan, samo što ne gori. Ima još jedan novi mob. Ima novi kao dungeon, ono, kao castle. U onim šumama se sa onim... Onaj Dark Oak Forest. Ima kao castle... Nisam našao od Božića. Mansion, Jel ogroman lako buraz. server? Ne. Našao sam temple, hua. Ja To sam. sam skeletona, hvala. Kako se... Branko, ti s meni jedna crta, te smijena se. Meni drži za 320 FPS-a, brate. 2 creepera buraz. Meni drži 50 sa svim upaljanjem. A i meni su. Goran, ti računaš meni i sebi. Pa dobro, kažu. Video settings, Branko, hoće meni šta des tak pojedem u... A ja, otrovat se. Šta? Rotten Flash, ne mora da znači, nekad hoćeš, nekad nećeš. A pojedeš jedan i ništa, pojedeš dva. Ne mora da znači, može i da pojede jedan pa da se otruje. Biješ, našao sam nešto. To sam ja vidio. Pa gdje si Branko, oko me malo? Idemo svi na tempo.
čekaj, nek neka aktivira. Nemojte mi dirat tempo, hoću ja da pokupim što je unutra, al... Ako nije... Meni, Igra je TNT doli. Branko, kak si ti jedini muško? Pa, nisam gej ko vi. ajmo A meni te dva vrati reći kako da promijeni. Ne znam. Da, nemoj biti smrad, Gorane, ja sam prvi našao te. Gorane, Branko A ima šta plin. sam ti radio jeboti, mati? Upadaš mi u rupe. Inače imaju 3 creepera pored ovog zida od peska, tako da ne igrajte. Voli me, pacneš ti. Ne meni babo, meni neće blok odmah da iskopa, meni se vrati, glav majke, ne stane blok, ne vidim ga više. Daj, molim te, brat, ajde, pa što je malo jebot, ne idem blok. Stori se posle 5 sekundi i pol, kao, nema. Zeko leti jedan man. Pa Denzo, gdje si ti otišao u pizmak? Od vas. Zeko leti. Jebo. Viš Gorane, viš. Budi kefin. Ovo kad udarim... Samo... Ja nauko igram, kak zove, onaj... Warframe, pa na 6 brzo trčanje uzbrdiš se bavamo u Minecraft. A možeš promijeniti. Našao sam neki kamen. A, našao lamu, a? A ti, ako si našao tu neku kamel, to je lama. Tunnel. To sam imao. Ja, kad igrao sa mnom Tekit server Buraz, kad se setim. Neku bajku kurac. A sve Branko ipak igrali, nismo gledali koliko steka mi smo igrali. Buraz, znači to je prvi put da sam uspio da držim server. Ja i Denis igral Tekit, mene štekao kompjuter, mi crkavo njemu štekao. A mi smo ipak Branko igrali. 5 FPS-a. Druže, a uspjeli smo skontaj ti na easy, ovom hard, kako se difficulty na easy, štekal nam i server i kompjuteri umirali i mi smo uspjeli da napravimo kuću i da poginemo više od 10 puta. Znači achievement. A ne sad u 1000 srca nam drži. Dal. Malo više. Evo je Branko. Bora, znaš kako me ownovo, frajer, joj. Ownovo me. Izlazim ja iz onog džabola, sam frajer, one shot kill, bum, ćao Branko. Ko tu bio? Skeleton. Pa nisam sebe, opao sam tebe. Ja, vidi se koji Goranu prioritet neka. Poginu zic. Druže, njegovo ime lakše napisati. Šalim se. Jolnikovc, pazi šta si rekao. Ulaz, nemoj da se... Ja, trebam drveća. Ali nazve šumke, zato je. Oh, getting wood. Jao, zaštika server, jao. Zašto kod tebe Minecraft nije server? Pa gdje ne stadi jebo, u šumenu. Imam sad doors. Jel ti imaš desek, jel ima iko krevet? Nema. Nema čitovanja, nema ništa, Branko ima tu da stoji svu noć. Pa dese, ja sam dovoljno spretan da ti obijem ta vrata, da ih polovim tu uleti. Vrata desni klikom. Race, ma jog, levi klik držiš, bavi moj. U stilu. Jean-Claude Van Damme, Samo bum. odvaljuje. Branko. Hvala za stik. Claude Van Damme, Jean. Nemoj djelat Jamesov tako. Dense, pošto si me... Imaš stik jedan. Ovca jebe, ma. Stik, pa bjež otalo da stavim fino ko čovjek. Stik, Imaš stik. eto stik, da ih bojo. Evo te bilo. Ojoj. Dropao sam Dense nešto. Se stiti, gdje sam stiti ovdje da smanjim, sačekaj. Gosti. BUM! Pa evo, Gdje jedan osjećam tip, stiti? Ja mislim da... Šarić, protiv koga igramo, odnosno ne znam da ćemo mi igrat, Protiv budućnosti? 4.12. u 11 sati, Ne. protiv Apostola. I BUM! Buraz, da li me zezaš da se tako zove ekipa? zove Apostol, znači. Au, sine. Svaka vam dođu popovi u mantijama. Druže, znam svi bradati tamo. Slušaj ekipe, znači, jedna ekipa razvijači,
Gdje se daj mi jedan cobblestone, Des. Crni orlovi, Jedan zlatni cobblestone. sokolovi. Ja neću ništa dok mate. Jedan cobblestone mi daj. Možete da vam priča. Zlatni sokolovi, USA, dobro košarkaš originalno. Aj. Vatreni orlovi, još originalniji. Apostoli, Phoenix orlovi, Spartanci, Panteri. Spartanci je moćno. Štrumpovi. Trumpo. Štrumpovi. Sve je bolje nego budućnost. Jesu mi budućnost do đavola, jes budućnost Darijevog života, eto. Budućnost, I njegovog novčanika. Ako misliš budućnost, ja sam tu. Ja. Više strašno. Budućnost Zeka. Zeka, joj Zeka, side. Ode Zeka. Isto utvara jebo. Debil. Njegov isto utvara jebo. Njegov isto umro majke jebo isto naš vješca, huda. Ne Sam to teleportujte me, alo. Jesni, teleportujte me. Čekaj. jebo. Nikolc, alo. Ja sam rekao, Nikolc cheatuje, je već to cheatao. Što? Pa pogledaj. Što? Šta? Kud jebe, Leti. Nekoć. Bacaj sve što iz inventora što sam našao. Bacaj tu svu hranu što si gore da ubijaš svinje, ne ubijaš svinje, imam 9 kljuca sve iz inventora. o Branko. Branko se nikad nije znao ja, maš kući Ne znao sam ja, samo što na koji način. Nisi ti nikad niko znao si igra vizak čita sam koristi. Pusti ga, bješ. I po koliko pjesme ima. Moj Nikolc, jesi ti kad čuo za komandu TP, brate, jednostavno se teleportuješ do mene? A Branko, nije ti Nemoj, Branko nemoj, sve kaže tamo. Nemoj, pusti ga, Gorane. Mater. Eto ti blokovi, možeš izać. Gorane, boj zdrav. Eto ti bloko. De stani, imam gdje se? Baci mi na pod šta sad iskopo. Stani Nikol stučas. Ne, još. Vraćaj jebo. Rasi dol. Ja to je to. Stani, ostan dol. Da umre, ja. Alo bolan, viš ti šta ja imam? Alo, nemojte se tući u mojoj kući, zašto napolje pa se Viš ti šta ja imam? Voli me kurac. braze, se mora ona svađa napolje. Pošto sam ja muška, ja sam domaćin, aj vi ćute tu malo. Čuj, muška domaća. Ti oper suđe, ti stav veš da se pere, a ti oči spod. Iako je od kamena. A ti, Branko, mrš na poslu, tam izlaz na... Aj, mrš na poslu. Odo da pecam, čuti. Ajde, pecaj, ajde. Odo da pecam. Ajde, pecaj. Ako smiješ izaći napolje, da te safata A neki... ispred je veštica, vi ako hoćete izlazite slobodno. Ne, žalim. Alo, ko udario? Gdje si? Nisam ja majmunčina jedna tupane, evo. Dozvam te vratim sad, evo. Pućite mesom, pluc. Alo, pa skoro ti pola srca. Umro si. Hoće dan, jebote, dan. Jesi ovo mjesto, kogod daje peči. Alo, Ako tako uzmi rekao ko će. Alo. Čim osvane, nastavljamo dalje u pohod, ja ne izdrživim u savani, buraz. Sve to pravio trulo meso, sve što smrdi jebo majku. Nisam pojeo trolo meso, pojeo sam luk. Ti što smrdiš jebote. Da bolja, ti mene našla da udaraš. Tuko jedna. Pazi ovo, Branko, pa sad ovo, Branko, pa sad ovo. Pazi. Pa sklon se. Hasan Mrki. Stani. Frajer ti došao s leđa i udare ti kaj Hasan Markelj. Ma jebač ti mater. Jesi čuo to, Marko? Da. Došao Lijens Nikol s leđa, udario ga kaj Hasan Markelj. Gdje se? Gdje se? Okreni se tam. A gledaj nikad što te gleda u oči. Može i s te strane, nije problem. Brate, ljudi, ja mislim da oni nas tamo gledaju i to nas nešto čudnovato gledaju, šta im je? Da, pa sem bok s tebe, ma mater. Tu gasi nam se, da nek stavi negdje s peči, nešto ja nemam ništa više.
Dobro, šta je ovo? Stavio 6, pa njih ostala mi jedna, daj bo. Ajde Nikoć, takav Steve već. Jel ima iko jedan iron? Ljudi, evo ga, 6 sati. 6 sati idemo, ljudi. Još malo. Zatvarajte vrata, bo je mučna jedna. Ne, nek neka opali live na YouTube. Brš! Pa evo sad vrat otvoran, konju jedan. A gdje je taj, gdje si? Znaš ti čiji si nam sipa, on će se izaći napolje. Ja ne mogu da... Ovo, dam, čak, ne voli. Da pojao Branko, pojao već. Aj smije liko da otvori vrata. Kako je to Još što? nije si onaj retard novi. Bić, bić, Kuđe, ne. Šta se, Branko, ja? Kako to smije? Koga je to pogledalo? Sama sebe je glupan. Ajmo ljudi, izlazimo na. Uj, pogodi meni sad, nije fair. Kod imene, bo. I mene. Vraćaj se unutra ipak. Idemo, Pujo, prat me vam, idemo, Pujo. Aj reci mi gdje se koordinate. Ma TP se, da mi nima ovaca, sin, Ne mogu TP, reci mi koordinate. Joj, pa znam ja šta ću. Koordinat, Nikolić, koordinat, Od mene našlo traži, Marko. mogu sam jednom da te udarim. X, On udara. Branka. Ako jebi se, ako me ubije, neću igrat, maj. Sedi ljubavi moja. Maš tam. Pote, taman napuni fjelt ovaj mi skine. Dresiran je vrlo. Aj reci mu da prni onda. Ja jako... Nije on konj ko ti. Vidi se da je na Branka čimo da prvi. Gdje se, reci mi koordinate. Branko šta pravi? Brankom, X, Y, Z, Našao sam Iron. 632. Minus 632. Ja, XYZ. Minus 632, a Z. Šta Z? Treći broj. Z. Kaj nema z XYZ, buras. A treći broj, prvo X je to što sam prvo rekao, drugo je 70.000, a... Čekaj, pa 70.000, pa nisu mislim 70.000, možda 70 tačka. A 7 tačka, ja. Koji ti je treći broj? Minus 770. I buk, gdje si ti odšao? Vidi Ajmo sad ja imam za 2 kreveta, to jest treba mi još jedno ovca. Ja već našao ono fino, ono sve. Ovce. Našao sam kurčinu moju. Jel? Nakon toliko dugo vremena. Sve za ljubav. Ljubav jači. Kako si izgoriti jebote. Kako si ti gdje se tako, buraz, na te sve koordinate odleti? Neko prate, ja skupljam resurse od svemu. Ja imam kjera i konja, buraz. Imao sam ja Buda lošo pobjegu. Nije, A, evo Buda, meni je Buda, gdje Buda- si Buda, ljubim te u čelo. Hoćemo da ih napravimo štence. a? Radimo. Tu je tvoj, moj labrador, tvoj. Zanima moj jedan Dodge. Kalamunja. A? Moje je Iser. Acer, a? Ski Racer, ej jebim. Buraz, kalamunja i po. Domać, Daću Sam Keru ime Lomača. Omata nije. Omata. Joj, ovaj konj je glup, ne možda skoči blok i po. Bože, lomača. Pa je psihi, mene on je našao A lomača. čovjek lomi, buraz nema. Majku, Znaš djevo. kako Našao sam 25 Irona. Znaš kako lomi krivine. Lomi krivine buraze. Na. Daj mu ime Stradin pa ga zove Jugo. Šta mu dam? Stradin. Pa nije ti Jugo Stojadin. Stojadin ti je zastava 101. A Jugo ti je koral 45 ili 55. Misliš? Ne mislim, Branko? znam. Molim. Ceniš? Aj
chest dobar, onaj novi chest što izašao jebote dan. Šta što izašao novi, a? Onaj chest ba moj. Chest, a, shulker box. Ja ba moj, bukvalno staviš stvar u njega, strušiš ga, neće stvar ispasti, znajući. Ja, ko je ender chest, samo što ti ne treba silk touch za njega. I možda stavljaš u raznim bojama. Nisu, ti sebi napravio. Čime pujde? A, oj, lomačo, jesi nenormalan. Jebo majku. Ajmo, lomi. Kako je Tepam mu lomi. Dođi, lomi. Bobby? Lomi, kakav Bobby, bolan. Lomi. Jebo majku, Čivo, čampo. Čampo. Za svojim prijelac. Nemoj, molim te. Ne volim te s onim skinom onog šilje, smorio. Majko smorio se onog šilju. Ulazi u kol. Ej. Ja, bravo. Jebo majke. Ja, me nervirao. Otkad nije bio A sam. nemoj, da bare. Čampo. A najveći mi tekst misli Dance, ja, to je Dance čuo da ja znam brata Čempo, pa onda je prozvao Dance-a. I onda ovo... Dance prozvo Dance. Dobro, ajde, dobro. I došao treso i zašto prije se drka i noge oko tresu. I došao lik, kaže, Nikolac kaže, gdje si čop, udar je lik zube izbio, uže. Gdje mi je Lomi? Lomi. Ljudi, neka dvojice izađu, sa servera imam 2 kreveta. Ja... Joj, da li ja izađem?